Já, komið sæl. Við ætlum núna að halda áfram með umfjöllun okkar Klasa. Við kynntum Klasa-hugtaki til sögunar í síðasta fyrirlestri og tölum það að þetta væri svona leið til að hjúpa ákveðna virkni og jafnframt að fela ákveðna virkni og að við gætum grúpa saman í klasa bæði breytur, þar sem við köllum meðlima breytur og aðgerðir eða föll, þar sem við köllum meðlima föll. Og jafnframt tölum við að þessar aðgerðir eða breytur gætu verið annars vera public eða private, þar sem að public breytur eða aðgerðir eru þá aðgengilegar utanfrá úr öðrum föllum sem ekki tilheyra klasanum og private aðgerðir eða breytur eru þá, eins og nafnið gefur til kynna, private, ekki aðgengilegar utanfrá. Og það sem við ætlum að gera núna er að við ætlum að fara yfir eitt dæmi sem að tekur á mörgum af þessum atriðum í tengslum við klasa og það er klasin bank account sem að hefur sem geymir tiltekna upphæð sem að tilheyri bankareikningi og vaxta prósentu og á svona módelar að þessa venjulegu aðgerði sem að hægt á að vera að gera í tengslu við bankareikning. Nú, ef við vindum okkur bara beint í forriti sjálft, þá sjáum við í upphafi skrárinu hér að þá er skilgreining eða yfirlýsing á klasa. Það er klass líkilorðið og það er nafnið á klasanum sjálfum. Nú síðan opnast slaufisvíi og síðan lokast slaufisvíin hér í lokin á samt semikomu. Nú, það sem er inn í slaufisvíunum er hér tvískipt, annars vegar public og hins vegar private. Nú eins og ég nefndi áðan, public aðgerðir eru þá aðgerðir sem eru aðgengilegar úr föllum sem ekki til eru að klasan. Þannig að við skoðum til þess fyrstu aðgerðina eða fyrsta falli hér, þá er það heitir það set sem að tekur inn dollar, inntökubreytu og cent sem er líka inntökubreyta og rate sem eru vextir. Double rate. Þetta hefur þá það hlutverk, þetta fall sett, að setja þessar upplýsingar sem koma inn í fallinu inn í meðlima breyturnar. Ef við stökkum í meðlima breyturnar hérna, þá er þær private. Þær eru skilgreindar undir private leikirorðinu. Þannig að double balance og double interest rate eru bæði private meðlima breytur sem þýðir að það er ekki að nálgast þær utanfrá, úr föllum sem ekki til eru að klasanum. Og við rætum það síðast hver er ástæðan fyrir því að maður vil gera svona meðlimabreytu prívat og ástæðan er svo að þar með gefur maður ekki aðgang eða utan að koma til föllum aðgang beint að breytunum heldur verður að nálgast gildin á breytunum í gegnum meðlimaföll, í gegnum public meðlimaföll og það hjálpa manni til þess að komi í veg fyrir að utan að koma til forrið þurfa að breytast ef við sjálf breytum útfæslun á klasan. Það var grundvallaratriðið. Nú, ef við höldum áfram með public föllin, þá erum við með annað sett fall hérna sem að tekur inn færri breytur eða tvær, bara dollarar hluta, ekki cents. Við skoðum nú þessi tvö föll á eftir. Síðan er hérna update fall sem hefur það hlutverk að uppfæra vextina miða við vexti í heilt ár. Það sé ekki uppfæra vextina heldur að bæta vöxtunum við höfustólin við upphæðina. Nú svo erum við tvö föll sem heita hérna, get balance annars vegar og get rate hins vegar. Get balance skilar þá gildinu á balance-breytunni, balance-meðlima-breytunni og get rate skilar gildinu á vöxtunum. Og þarna sjáum við mitt að þarna er komin dæmin tvö föll, get balance og get rate, sem að veita aðganga gildum prívat meðlumabreytnana en það er ekki eftir að nálgast breytuna beint vegna þess að það er í mitt private.
Nú, við erum þess að annars vegar með þessi getföll eins og þau heita, sem er þá notað til þess að sækja gildi, og hins vegar settföll, sem við nefndum hérna áðan, sem er þá notað til þess að setja gildi. Og hérna síðasta meðlum að falli sem er private er output, sem hefur það það hlutverk að skrifa raunverulega út gildin á þessum bankareikning. Og það tekur hérna ströym, output ströym inn, og það gæti þá verið hvort sem er ströymur sem er tengd úr lyklaborðinu, er fyrir ekki við skjánum, eins og sé átt, eða ströymur sem að búið er að tengja við skrá. Nú, svo erum við með eitt annað hérna þegar við skoðum föllin undir, eða aðgerðir eða föllin undir private. Við erum búin að sjá þessar meðlum að breytu tvær, balance og interest rate, en við erum líka með hérna fallið aðgerð sem heitir fraction, sem hefur það hlutverk að breyta hérna prósentu sem er á bilinu 0 til 100 í prósentu eða hlutfall sem er á bilinu 0 til 1. Og spurningin er, akkur erum við með private meðlimafall versus public meðlimafall sem við skoðum hérna á undan? Jú, munurinn er sá að public föll eru þá aðgengileg öllum föllum fyrir utan þennan klasa, að meðan að private fallið er eingöngu aðgengilegt falli innan klasans. Það þýðir það að þetta fraksjónfall er einhvers konar hjálparfall fyrir önnur föll í klasanum, eins og við reynda sjáum hérna á eftir. Nú, ef við skoðum hérna hvað meinfallið gerir, þá byrjar það á því að búa til, eða lýsa yfir tveimur tilvikum af bankakánt, þar að segja account 1 og account 2, sem hvoru tveggja er af taginu bankakánt. Svo skrifast hérna start of test. Síðan er kallað á settfall fyrir account 1. Þessi account 1 er af taginu bankaccount og við vitum að eitt af þeim föllum sem eru public er einmitt set. Settfallið. Settfallið tekur inn dollar, í þessu tilviki 123, cent 99 og vaxtaprósentuna 3. Og síðan skrifast út hérna með því að skrifa kalla á output. Það skrifast út staðan á raunverulega þessum reikningi. Eftir það þá er kallað á annað settfall sem að tekur inn bara tvær færibreytur eða tvo parametri staðan fyrir þrjá. Þannig að settfallið er hérna dæmi um fjölbreytingu eða overloading á falli. Við sáum það, við höfum reynt að sé þetta áður í námskeiðinu, en hérna sjáum við þá dæmi um hvernig við getum notað overloading í tengslum við klasa. Og hérna fyrir neðan er einmitt útfærslan á settföllunum tveimur. Annað tekur inn þrjá parametra en hitt tekur inn tvo. Nú, takið eftir því líka að settfallið hér, það er ljóst að það tilheyrir klasana bankaccount vegna þess að við erum að nota þetta sem að kallast scope resolution operator, þess að sem af tvípunktur tvípunktur. Einhvern veginn verðum við að geta sagt hvaða klasa tiltekið meðlimafall tilheyrir og við gerum það með nákvæmlega þessari málskipan. Það kemur nafnið á klasanum og svo kemur nafnið á fallinu. Nú, þetta fall hefur þá það hlutverk að setja meðlimabreyturnar tvær sem voru private, balance og interest rate, gefa þeim gildi og hvaða gildi? Jú, gildi sem eru hér að koma inn. Balance fær hérna gildi dollars plus 0,0 sinum 1 sinum cents vegna þess að cents eru jú 1 cent er 1 hundraðast úr dollar og vaxtaprósentan er líka sett hérna. Nú síðan erum við með annað settfall sem að tekur inn tvö viðföng og það er gert svipað, það er hérna svona villu meðhöndlun á undan ef að þessi gildi eru ekki leyfileg þá hættir forritið bara keyrslu, þá er kallað á exit. En annars er balance og interest rate, annars er þeim tveimur breytum gefið gildi. Þannig að þetta er dæmigerð notkun á settfalli, þar að segja hlutverk þess er að taka einhver gildi og gefa meðlimabreytunum sem eru private þau gildi. Nú, eftir að við erum búin að kalla aftur á settfallið, hina útgáfuna af settfallinu sem tekur bara tvær færibreytur, þá skrifum við út gildið á account og síðan köllum við account 1.update. Þar sem við erum að uppfæra stöðu reikningsins. Skrifum síðan stöðan út hérna með því að kalla á output. Nú, hvað gerir update? Já, update fallið, það
reiknar út nýjan balans og það kalla hérna einmitt á fraksjónfalli sem ég nefndi áðan sem er prívat meðlumafall engungu aðgengilegt inni í falli sem að tilheyrir þessum klasa bankakánt. Update tilheyrir vissulega þeim klasa og þess vegna er hægt að kalla hérna á fraksjón. Þannig að fraksjón er sjálfur sem mjög einfalt, það bara tekur inn í vaxtaprostuna og deilir í 100 með hana. Deilir með 100 í þessa vaxtaprostuna. Nú og margfaldar síðan hérna balansinn og fær þá út vextina og bætir vöxtunum við balansinn í lokin. Nú hérna sjáum við líka skilgreiningar á gettföllunum tveimur, gett balance og gett rate og þær þau föll og almennt gildir það gettföll og settföll og þau eru mjög einföld. Gettfallið skilar hérna bara gildun á meðlumabreytunni balance, prívat meðlumabreytunni og prívat meðlumabreytunni interest rate. Þannig að til þess að nálga skildin á þessum prívat breytum, balance og interest rate, það þarf notandinn, sá sem nýtir þennan klasa, að fara í gegnum fall, gegnum tvö föll, kalla á get balance og get rate. Nú hérna er output fallið sem er líka public fall í klasanum. Það hefur sem stað hlutverk að skrifa út bara gildin á reikningum, þar annars vegar stöðuna sem er balansinn og hins vegar vaxtar prósentuna. Nú þannig ef að við skoðum þetta forrit í keyslu, þá sjáum við að fyrsta staðan á reikningnum er 123,99 og vextir eru 3%. Þetta er vegna þess að við settum gildin eða köllum á settfallið með einmitt þessum gildum 123 í dollars 99 cents og vaxtaprósentunni 3. Síðan eftir það þá settum við nýtt gildi með því að kalla á aðra útgáfu á settfallinu með 105. Þannig að þegar við skrifum hér út aftur þá fáum við einmitt $100 og 5%. Hvað gerum við svo? Jú, við köllum á account 1.update. Það sem við ætlum að uppfæra stöðun á reikninum að reikna er umlega út vexti fyrir heilt ár og bæta vextunum við og eftir það fengum við einmitt út 105 og vaxtaprósentan er 5, það er búið að bæta við $5 við höfustólinn og í lokin þá gefum við account 2 sem við erum lekt búin að nota hérna undan gildið á account 1. Account 2 er á sama tagi og account 1 og það sem við erum að gera þá er það að við raunverulega afritum gildin á meðlumabreytunum úr account 1 yfir í account 2. Þannig að þetta er komin eiginlega eins konar kópi af account 1 og við köllum á output meðlumafallið í account 2 og þá fáum við þetta líka 105 og 5. Nokkur atriði viðbót í tengslu við þetta forrit. Þegar maður kallar á public member föll eins og update fallið í þessum klasa bank account, þá segir maður, eða tiltekur maður, breytunafnið er hlutin í þessu tilviki þarna account 1 og síðan punktur og nafnið á meðlum á fallinu. Sem sagt, til þess að C++ þýðandinn viti á hvaða fall við erum að kalla, þá þurfum við að segja honum að það fall sem við erum að kalla á tilheyri þessum hlut account 1 og account 1 er af taginu bankakánt. Þessun er ljóst að við erum að kalla á meðlumafalli update í klasanum bankakánt. Ef að við myndum ekki tiltaka hlutin sjálfan, þá myndi C++ halda að við værum að kalla á fallið update sem að tilheyrði engum sérstökum klasa. Þá þyrftum við að vera sjálfbúin að kalla á eða útfæra þetta fall update. Ef að við erum hins vegar að skoða útfærslu á prívat meðlumafalli eða það sem að kalla er á prívat meðlumafall, þá gildir annað. Það er að segja skoðum til dæmis
update fallið í bank account sem að við erum semst að kalla á hér account 1.update. Hvað gerist þar inni? Já, það fall það uppfærir einmitt upphæðina þennan balance með því að kalla fallið fraction. Og þá sjáum við hér að það engin hlutur sem er tiltekin hérna. Það stendur ekki account 1.fraction hér. Heldur bara að kalla beint á fraction. Akkur þarf ekki að tiltaka hlutin hér inn í útfærslun og update. Já, það vegna þess að það ljóst inn í útfærslunni á update að hvaða hlutur að ræða. Sko, update tilheyri bankakánt, þannig að þegar ég kalla á fraction fallið hér, þá athugað hvort að það sé til einhver útfærsla á fraction í bankakánt. Glæsanum. Ef svo þá alveg ljóst að það verið að kalla á fraction fallið þar. Þetta fraction fall gæti svo sem einni verið eitthvað svona fall sem skilgreint inn í einhverju forritunarsafni, en það fyrst gáð hvort að þetta fraction fall tilheyri bankakantklassanum og ef svo þá ljóst að þarna verið að kalla á það fall. Þetta er ástæðan fyrir því að þarf ekkert að tiltaka inn í útfærslun og update hverjum þetta fraction fall tilheyrir. Það eru bara tveir möguleikar. Annarkvort tilheyrir það bankakánt klassanum og búið er útfæra það eða það tilheyrir einhverju öðru forritunarsafni sem að búið er að inklútera þá inn í fallið, inn í forritið. Það sem að já við ef við förum hér tilbaka í forritið sjálft annaðhvort búið að inklútera hér í upphafi eitthvað forritunarsafn þar sem að fraction fallið skilgreint eða það búið að lýsa því yfir þessi hluti af klasanum. Þannig að þegar að verið að nota eða þegar við sko kíkjum útfærsluna á update og sjáum hérna fraction þá eru bara tveir möguleikar annaðhvort það tilheyrir það þessum klasa sem við erum stödd í, þar segja bankakánt og það vill svo til að það það hér eða þá að það hefur verið eða það tilheyrir einhverjum tilteknum forritunarsafni sem hefur verið inklúderað fremst í forritinu.